es a Lunèl, au collègi d'Ambrusson, tot pròche la via Domiciana antica e i limitas de la vila, qu'avèm rescontrat una professora d'occitan afogada per son mestier. Ieu que soi originari de Senegal, amb una maire qu'èra pas de Senegal mas de Guinèa e un paire qu'èra senegalés, que me parlèron pas cap sa lenga ni l'un ni l'autre, e que descobriguèri lo wolof ieu dins la carrièra e l'aprenguèri a l'escòla, amb lo monde de fòra, e que visquèri un pauc la meteissa causa amb una lenga qu'es minorizada, qu'èra pas mens la lenga del país, perque la lenga nacionala es lo francés, e mai se sèm pas en França. E aquí trapi qu'i a de causas que se semblan amb l'occitan, i a de causas que retipan a çò que se passa en defòra, es a dire qu'una lenga que mos parents gausèron pas parlar amb sos enfants, ieu l'aprenguèri tota sola, e aquí, quand arribèri en França, lo mond parlavan pas occitan e ieu l'aprenguèri, ben, en defòra de l'escòla e tot aquò, vaquí. Donc, mercés a la facultat de Montpelhièr que garda un pauc encara, sèrva aquel patrimòni que me sembla tan preciós aquí que lo wolof en cò mieu es preciós tanben. Per començar, vos presenti l'equipa de TV Òc. Vos sovenètz? L'an passat, i a los grands qu'avián fach un film, un filmòt. Oh. E ben, èra amb aquesta equipa. E aquesta còla que virèt l'an passat dins lo collègi e que aquest an, una bona novèla es que lo film de l'an passat a ganhat un diplòme d'onor de Union Méditerranéenne de Cinéma et de Vidéo. I aguèt un concors ont lo film Los Amics de la Baragonha es estat premiat. E donc, vosautres totes del collègi, es vòstra victòria, perque aquí tot lo monde a vist lo film, tot lo monde a sostengut. Vosautres avètz cantat la cançon, la cançon de la Baragonha. Ben. Aqueste prèmi dona la participacion au concors nacionau. Amb dos dets, dos dets, per pas far un torn. Per venir professor d'occitan, mon parcors es pas un parcors classic, anam dire que èra pas ma tòca a la debuta de faire professor. Ieu soi biologista de formacion, trabalhèri pendent d'annadas dins de laboratòris per faire de recèrca. E puèi, al cap d'un moment, aguèri d'enfants e n'i a un que faguèt l'escòla Calandreta. Donc aquí dintrèri dins lo cursus Calandreta parent e puèi un jorn acabèri a la facultat per faire d'estudis, la licéncia d'occitan e de fial en agulha, ben, un jorn passèri lo CAPES. Es coma aquò que soi venguda professora d'occitan. Un còp, un còp. Alors, lo tres. N'i a dos de tres. Premier es lo títol. Lo 10. E aquí? Donc, aquí, lo tres es pas dins l'òrdre. Los mètres del temps, vos doni 15 minutas. A quina ora devètz arrestar la còla? 25 minutas. 25, vaquí. Donc, de qué vos manca aquí? Siáu ieu lo mai fòrt, qu'ai costuma de portar los enfants e per la passejada. E buta que butarai, la carreta bolega pas brica. Aquí a Lunèl es un mescladís de lengadocian e un pauc de provençal. Donc ieu fai un pauc ma salsa a ieu, perque los enfants an costuma de vocalizar d'unes mots, mas la màger part de çò que dison aquí es mai pròche del lengadocian que non pas del provençal. Donc i a de causas amb los articles que son mai provençal, mas bon, es puslèu de lengadocian qu'ensenhi aquí. Alors, l'interès d'aprene una lenga regionala, dirai, es l'interès d'aprene una lenga, qu'es una lenga coma una autra. E per ieu, que ne parli ja quatre, i a pas cap de diferéncia entre una lenga que siá regionala o nacionala o internacionala, una lenga es una lenga. E dins l'esperit, çò que se fa dins lo cap en aprenent una lenga es totjorn de positiu. Es a dire, i a la capacitat de pensar dins un sistèma lingüistic diferent, la capacitat de s'exprimir amb de vocalizacions que son diferentas, la dubertura cap a una cultura qu'es diferenta e tanben, dirai ieu, l'aprentissatge d'una tolerància, perque aprene una lenga es aprene l'umilitat, se tornar metre en causa, tornar a la debuta, coma un nenon, de fargar de frasas que son pas bonas, de se faire corregir. Donc, per ieu, aprene una lenga es totjorn una causa positiva. Aquò es avant lo cinc. Non. Lo nòu. Oh, lo nòu es avant lo cinc. Un jorn, l'òme aviá una carreta gròssa plena de pomas de portar a son ostal. Lo caval gris diguèt: «Soi ieu lo mai fòrt, qu'ai costuma de portar los enfants per la passejada.» E buta que butaràs, la carreta boleguèt pas. Soi ieu lo mai fòrt, qu'ai costuma de portar los enfants per la passejada. Esperatz totes. Aquí naís ja me parla qu'es pas ambassadritz, donc li caliá demandar a Nessa de me pausar la question. E mai d'aquò me demanda cossí faire per trapar l'òrdre de l'istòria. De qué vos ajuda aquí per trapar l'òrdre a vosautres? Es de lire. Ben, es de legir, ben òc. Un jorn, l'òme aviá una carreta gròssa plena de pomas de portar a son ostal. Lo caval gris diguèt. E tira que tiraràs, la carreta boleguèt pas brica. Vesètz pas que soi ieu lo mai fòrt? Ai costum de laurar los camps plens d'abeuradors. E o daissatz passar la carreta, sèm nosautres los mai fòrts. Es un buòu, d'acòrdi? È, òu! Daissatz passar la carreta! Te lo cal jogar un pauc. Sèm nosautres los mai fòrts, d'acòrdi? T'i cal creire un pauc. È, òu! Daissatz passar la carreta, sèm nosautres los mai fòrts. Alara, dins Camarga polida, totes los animals cridon amassa: «Sèm nosautres los mai fòrts!» E cric e crac, nòstra istòria es acabada. Nòstra istòria es acabada. Ariana, Lena, Titouan, Roman, Aya, Gabriel, Manon, Farah, Cyrielle, Morgane. Oh, la classa de seixième 3. Aquest an, lo tèma academic èra paisatge. Donc, avèm trabalhat sul paisatge amb los escolans, d'un biais diferent segon los nivèls. Los pichons an causit d'escriure un libre en Camarga, que se debana en Camarga, amb de personatges que son los cavals, lo buòu e tot aquò. Aprèp, los grands an trabalhat sul tèma del castèl catars. Avèm fach un viatge ont totes los escolans de seisena a la tresena son partits. Donc aquí èra vertadièrament un viatge a l'entorn del paisatge e ont los escolans an pogut veire çò que se disiá a la TV o çò que se vesiá dins las cartas postalas. E puèi an escrich de poèmas, cadun en partent de son ròdol, siá sa glèisa, siá un canal qu'es darrièr l'ostal, siá son vilatge, sa vila, e an pres de fòtos qu'an aprèp virat en mena de tèxte poetic. E aquí, aquest an, avèm agut quatre laureats pel concors de poesia en occitan. Donc, èra vertadièrament una causa un pauc rara. Alors, dins lo collègi Ambrussum, aquí ont sèm, es vertadièrament un plaser d'ensenhar l'occitan, perque ai tota la còla qu'es d'acòrdi amb ieu. Quand vòli faire un projècte, tot va plan, lo cap d'establiment me buta al contrari a faire de causas que fan raionar lo collègi en defòra. L'an passat vam fach un filmòt. Donc, i aurà lo, sabi pas encara la data, ont traparai lo moment per acampar tot lo monde de l'occitan, per lo film sul viatge, vòstre trabalh de vinhòla e tot aquò, los pichons ambe lor libre numeric e puèi los poèmas. Donc aquí caldrà parlar davant tot lo monde. E lo casernet de viatge? Lo casernet de viatge, ben òc. Mais faudra le finir à temps. Ben òc, serà acabat. Per l'an que ven, ambe ma collèga qu'ensenha lo latin, anem montar un projècte roman, es a dire qu'i aurà una classa, classa projècte, que farà a l'encòp d'occitan e de latin. E aquò es vertadièrament, dins lo moment que vivèm aquí, es una causa de joslinhar, perque es una mejan de resistir a belèu la desaparicion de las lengas un pauc minorizadas.